Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat saya, salam satu hobi. Oke sahabat saya, ini ada jenis tanaman beringin ya. Nah, beringin untuk karakter batangnya angker ya, cukup angker ya. Ini programannya benar istimewa nih ya. Ini bahan jadi ya, jadi kita tinggal merapikannya saja ya untuk bonsai beringin ini ya. Nah, ini mau kita lakukan pruning ya, kita pruning supaya apa, untuk daun-daunnya bisa lebih mengecil ya. Nah, mudah-mudahan saja bisa mengecil, tapi untuk jenis tanaman ini memang bisa dijadikan bonsai banyak untuk para kolektor yang memiliki jenis tanaman seperti ini ya, khususnya untuk beringin ya. Ini daunnya mirip dengan hibrid, cuman untuk yang ini bukan beringin hibrid ya, ini beringin apa ya, Benjamin kalau nggak salah ini ya. Oke, seperti ini kita mau melakukan pruning, kita pruning dulu ya supaya terlihat untuk percabangannya kira-kira seperti apa. Jadi kalau nggak kita pruning cabang-cabang seperti ini, nantinya malah kalah. I'll never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I
do, so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever. Oke sobat bonsai ya, nah seperti ini ya, ini sudah saya pruning total ya, terus sudah saya ganti media juga ya, hasilnya seperti ini. Jadi kalau sudah seperti ini ya, kita taruh di tempat yang teduh dulu paling enggak sekitar 2 hari ya, baru nanti bisa kita jemur ya. Jadi jangan langsung kita taruh di tempat yang terik ya, jangan langsung kita jemur intinya ya. Jadi kita taruh dulu di tempat yang teduh supaya apa ya, dia nggak sampai layu ya. Nah, oke, ini adalah jenis tanaman beringin yang sudah diprogram sedemikian rupa sehingga tampilannya luar biasa sekali, istimewa ya. Untuk tampilan depan ini mungkin kita ambil dari sini ya. Dari sini dia benar-benar terlihat istimewa sekali ya. Untuk beringin ini nggak tahu dulunya programnya seperti apa. Yang jelas di sini ada 1 2 3 4 5 batang dijadikan satu, menempel sehingga tampilannya sekarang jadinya seperti ini. Jadi untuk ukurannya ini nggak terlalu besar, kecil-kecil ya. Ya paling besar yang ini ukuran jempol kaki ya. Nah jempol kaki, kalau yang ini kecil-kecil. Nah oke, gimana sobat bonsai, ada yang tertarik bikin yang seperti ini ya? Jadi yang bisa dibikin gaya yang seperti ini itu beringin ya. Jenis beringin ini, terus beringin kimeng, terus selegan. Nah itu bisa ya, amplas itu juga bisa ya. Intinya yang mudah menempel terus banyak berakar, jenis-jenis ficus ya, bisa kita program seperti ini ya. Meskipun sederhana ya, tapi tingkat kerumitan juga ada ini ya. Karena apa, banyak sekali batang-batang terus cabang-cabang. Ini tinggal merapatkan saja untuk cabang-cabang ya. Nah cabang ini tinggal merapatkan, tinggal pembesaran juga. Makanya di sini kita pruning supaya apa, untuk cabang yang tidak terkena sinar matahari bisa terkena sinar matahari ya. Oke, hasilnya kurang lebih seperti ini sobat bonsai. Luar biasa istimewa ini ya. Untuk tingginya sekitar 40 lah ya. Tinggi dari pohon ini sekitar 40 cm. Tapi ini sudah bagus, sudah siap pajang lah intinya ya. Nah, istimewa. Oke, untuk hasil kali ini ya kurang lebih seperti ini. Mudah-mudahan untuk video kali ini bisa bermanfaat, bisa menginspirasi khususnya buat sobat bonsai yang suka program-program sebuah bonsai. Oke sahabat saya, terima kasih untuk sobat bonsai yang sudah menonton video saya kali ini. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan juga subscribe-nya agar sobat bonsai tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya. Oke, terima kasih, sampai jumpa di video saya berikutnya, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat terus berkarya, salam bonsai mania.